hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan itong alaala ng ating pagsasama sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ako'y makilala, sikat sa buong madla. RBN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, D1KC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXSX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RBN Radio Philippines Network. RBN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga karonda, madangog na sa programang Barreta Asinlatika ni Paracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asinlatika ni Philip Paracena. Mga tugang sa marahay na aga po sa Sendo Gabos. Page sa 12 na kita kan bulan na Hulyo aldaw po kita nin Sabado. Iba niya to sa lado technical si James Oko. Man sa transmitter si Ricky Sagayap. Good morning sa mga parantabay niya to. Ay ano nang nangyayari sa cellphone kong ini kasud pa ini pering piting na baga. Para kita nag-birthday ano nang mga naglalaog na ini. Iguan na pating Efranin Barpa Idel Masi Upon Codonosor. Ang pangarang ko iba na Philip si Pranisi Dayismak Okon Dahaber Adim di po kalta. Ay santi si mapag-arog na kayo naglalaog sa cellphone. Mga kunyana bagay ni ibang kunyana ini lingwahe. Ay kumaramang kung Chinese ini o Latin. Ay napangyayari pag-arog na kayo ng cellphone. Nagray ng ibaring bank. Meron na laog na ininberos. Dapat talaga mga iPhone ang gamit aday nalalaog nin virus. Hindi ka mahal man. Maray kayo sa mga sosyal. Tsaga-tsaga na lang nga ako digdi sa maluyang cellphone. Ito na ako niyam pa na scam. Matindi talaga ang mga hacker sa Pilipinas. Kaya man si DJ Mandi
Yan mahak, naglalaog ba mga siksi na. Ako dahil pa mo nalalaog din mga siksi, kundi piring-piting na. Kaya kadakol mong account, parehas man, mas kidikitan account, na hahak pa man giraray. Kaya nga ng dakulan account na mahak sa iba, lintikan, di dahi man apektado ang gabos. Isipon nindo si DJ Mandy, saro lang sa account, o itentirong ang mga siksi na kaitong nagruluwas. Kaya mas maray man talaga ang dakulan account, dahil nalalaog kan mga siksi. Kining sa Bareta, paano kung ang pinagpagalan mo, pinagpagalan kan mga mahal mo sa buhay, balikbayan box, sali sa ibang nasyon, ang Napoli isa na sa arog kay ni nagwarakan man iba-ibang parcel o balikbayan box duman sa Maharlika Highway harani sa Catalina Timonan Quezon. Dapat pala nagduman kita. Tapos ang sarong aksidente sigon sa Timonan Municipal Police Station na waraning control sa Manibilaan na Isuzu aluminum wing van truck na pinagmamaneho ni Romelito de Torres. Mientras na pinagbabagtasa na pababang Partikan Highway pasiring digdi sa Bicol ang nasambit ng van. Maayo man na na-report na nakulgan alagad ang kargamento iyon pwedeng may kaibahan na pangarap, paglaom asin sakripisyo. Pagramdom sa gabos, ingatan, asintawanin na halaga ang lambang balikbayan box, bakaw sa nang ini padara kundi simbolo ni na pagkamot, pagmamaigot, pagsasakripisyo kan mga OFW para sa indang pamilya. Ito si Bayaw nga ni, masarong bulan na baga, so mga pig package, sagkod ganyan, dahil pa nag-aabot. Masaklap man, so balikbayan box na dadaraon duman sa mga dideliveran na kaaberiya itong bana na piglulunadan o ita nagkawarak sa mga balikbayan box. Ang paghunakan iba mga basura pamanda burukas, baka pinagbukasan na kan ibang mga namamanwaan na maray na ngayon sabi pati ang laog kadakulo mga ano daw ni mga dahil mga kunyanan kung anong mga gamit ang laog kan balikbayan box ang laog ka na kahon. Garoan na laog mga papel bagan iba. Hindi ning mga arog kay ning mga nakapackage minsan hali sa ibang nasyon so mga pinaglumaan naman kan sa tuyang mga kababayan na OFW papadara sa Pilipinas an iba mga basura na nga ni sa ibang nasyon kita man adimuha noon. Awayan mga basura na basta papakinabangan pa digdi sa tuyang nasyon. Ultimo nga ning yamit pigtsatsagaan. Ultimong mga ukay-ukay bagambado pigtsatsagaan ta kaya ang Pilipinas kadakol basura. Imbis na itong mga day naman dapat pagpara
Baga stock kun, nagpapara-restock pa. Sa harong, halimbawa, iwa kang harong, kadakol mga ukay-ukay na ini-stock. Kaya minsan natatambak ang basura ta. Diyan pa sa nasarong. Marisa muna, ang kadakol na nagwarak na basura. Kung mayo ka man mga sasarayan, mayo ka man talagang basurahan, maray pa yan, subsuban mo na. Hindi pag sinubsuban mo man, anggot man kaya ng DNR. Ayaw na ba kitang padumanan da, bawal niya magparasulo nin mga plastic, nin papel. O dapat ang DNR, puron-puno ng mga basurang plastic. Bawal palang subsuban, sarayo nindar sa indang opisina. Minsan may mga lepo digdi sa satuyang nasyon na mga palpakman na iisipon niya to dahil man dapat pagparasarayo ng mga basura abo kaya ang subsuban yan nangyayari makasuya bagang tambak perman basura. Kaya kung nagbaba naralataw sa mga basura ali sa mga kaharungan. Sabi digdi patanid sensitibong bareta maging disente sa pagkomento gadanan sarong soltero sa sarong simbahan duman syudad Kannaga haloy na niya kan mag putok sa laog kan simbahan an makusog na putok kan baril pasado alas 8 nin banggikan nagtalkod na aldaw na discovery ang nakabulagtang soltero sarong 18 anyos na lalaki an subot tinapos ang sadiring buhay kani sa laog kan San Francisco Church duman sa syudad Kannaga pagkatapos sa nakan misa ang alas 8:10 nin banggi. Makangorong irhatman ang nangyari pong ini. Bidigdi ko na may problema kamo mga aki day masupog magagad advice sa muyang mga magurang bakong sasadiriyon sa nanindo. Basta sa day nanindo kaya tapos yan an sa indong solusyon an maghugot day na sa nakamuna takot sa mahal na Diyos. Nasa linyaman si Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi Karondang Philip, marinaga sa imo asin sa kabasagan tabay. Magaya-gaya tabi Karondang Philip ang sa tuyang panahon niya na aldaw na Sabado. Tamang-tama ini duman sa mga karondo niya itong maralaba. Ito sa tabi Philip, maugmang bareta, maugmang pinagbareta sa ngunyan asin kinumpirma ka Department of Public Works and Highways, so DPWH. Natapos na ang mga sa indang ipinatindog na tulong major revampment project sa aning magserbing depensa kang pagbaha sa mga kataig kang mga dagat o tabing dagat, tabing ilog igdi sa probinsya ning Camarines Sur, Sorsogon asin sa Islang probinsya kang Masbate. Alinsunod naman ini tabi Karondang Philip sa naging kasuguan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kang personal ining magbisita sa mga naunang bita ng probinsya kaya nahiling niya kung ano ang naging sitwasyon kaya ni kang nagkagwapitan baga kang binagunas kitaning nakusog na oran sa nakalisa taon kang bagyong Christine na halos naapektuhan ining tulong ng probinsyang ini na kang pagbaha na nabisita sa tuyang presidente. So yan ang maugmang pinagbareta ni DPWH Secretary Manuel M. Bunuan. Ang mga proyektong ito ni panangga sa pagbaha sa Barangay Tabuco, Tabi, Karondang Philip, dyan sa Ciudad Dinaga, sa Camarines Sur, at tapos sa Barangay Bitano, sa Sorsogon City, at sa Barangay San Antonio, at Diotay, sa Balod, Masbate. Sa Ciudad Dinaga, Tabi, Karondang Philip, pinapakulong uminabot ini sa 1.08 ang kilometrong flood mitigation ang ipinagtindog maging sa probinsya man ng Sorsogon, Tabi, Karondang Philip. Nag-abot man ini sa 470 linear meter seawall as in 276.9 linear meter river. Samantala, ang ipinatindog na proyekto duman sa may Masbate uminabot ini sa 260
na linear meter flood control structure o 130 meters ang kada gilid sa ilog na nagbabanga sa Barangay San Antonio as in Diotay. Ang mga nasabi na tabing proyekto nagkakantidad ini ng 345 million na isinagibo kang DPWH sa Marinis Sur 3rd District, Sorsogon 1st at sinang Masbate 2nd District Engineering Office. So kung araw kaya sabi ko rin Philip nahilig sa syudad ng Naga na may mga parte dyan na araw manyato kabaga nakalihis na June 30 na kaligtas sa pagbaha. So nilalaunan niyan ka mga taga-syudad ng Naga na sana sa pagtapos ng flood control na nakaiba dyan sa syudad ng Naga dahil na mababaha pa. Ang kahaputan man, kung kadaklan niya itong kababayan tabi ko rin Philip, how about the igdi sa Rinconada area na araman niya to pag nagbubulos ng makusog na uran ang tubig dyan sa probinsya ng Albay sinasara na kang taga Rinconada sa ining Rinconada kita na ang basin kan tubig na hali dyan sa probinsya ng Albay. Karon nga Raquel ang iriga nga ni binabaha baga? Sabi ka ron da Philip? Ana iriga baga binabaha? Yung nga ni sabi ko rin da Philip, tapos duman kaya sa instructor, duman baga kaya sa contingency plan, ang Rinconada, sa ibang iriga, nagbaba na kita tabi ka rin da Philip. So kita ang sinasahuran na kan tubig hali dyan sa probinsya ng Albay. Sabi baga ni Congressman Mix Villaperti, papakalot niya, mabugtak ninda kulang mga bubon sa lambang banwaan, kabali na ang syudad kan iriga. Pwede man mangyari yan. Ang hapot kayan, sabi nga nita, dumanbagayan sa naging pag-atubang ni Congressman Mix Villaperte sa natapirang kay ba na niya to sa media. Ang sabi niya, makakaag talaga siya ni Daraculang Convert, ikukonekta duman sa Bicol River. Ang hapot kang kadaklan, no arin ini uumpisahan, asin no arin ini marirealisan, igdi sa Rinconada area. Kaya nang hinahaditan niya to karon da Philip, sigun baga sa weather forecast kang pag-asa, pag-abot kang kabangaan kay ning Hulyo, ngunya na bulan, posible may mga raot ng panahon na nilalauban nga ni tulo na magkakasunod na raot ng panahon ang pwede mag-agi igdi sa Kabikulan. So, daw nakaulay mo man si Congressman Migs. Ano sabi ka na Philip? Nakaulay mo man si Congressman Migs kung ano sa iyang mga programa sa flood control. Negative sabi, karon ang Philip, ikaw ang person na nakakapasiring sa iya, dapat ikaw nagapot ka yan sabi. Dahil man, dahil kung man niya nakaulay, sige sa post sa kuyang account. So yan, pero sabi nga ni Kayan, kung igwang plano, may posibilidad na pwedeng mangyari. Ang marao, sabi karon ang Philip, sige ang taram, kung may yung plano, talagang masakit yan na mapautob ang kunya niyan. Pero, siguro sa napo niya itong informasyon, hali dyan sa DPWH, sa 5th Engineering Office, ay mga staff na dati Congressman Mix Villaperte na nakikipag-coordinar na sa nasabi ng ahensya. Sabi nga ni, bago na ang district engineer. Ano po? Pigribayan na daso district engineer. Yan lang. Siyempre, mandato yan kang congressman, igdi sa 5th District, kung sisir ang napipisil niya na masalida o ilalaag dyan sa 5th Engineering Office kay Rinconada. Dapat taga Rinconada man, dahil parabugtak dyan isay-isay. So, possible pala na naribayan na si Engineer Aris. Dahil iba man si Engineer Aris, taga-pagtaram yan. Dahil pa man siya pwede maging district engineer. So, siyempre, kung nasa mandato man yan, si Leopoldo Varela Jr. baga, district engineer. Iyo man ang gad. Saka mabuot man pati, saka magayon man ang trabaho. Saka dahil... Ano ito magayon? Daw babae yan, si Leopoldo. Ayo. So, yan sabi ka ron ng Philip na maugmang pinagpahayag sa Satuya. And salamat ko pala kay Ma'am Lucy Castañeda, ang tagapagtaran ka DPWH Regional Office number 5. Ano na daan tulay? Dahil may napot kung ano na waras initulay digdi sa kunyang kung rin yan maaagihan sa San Agustin. Ang sabi ka ron ng Philip, baka dya bago mag-abot ang Setyembre, passable na yan. Tabo man nila buksan yan sa
mas masakit na akong bubuksan na day pa masyadong pakarhay, baka mas lalo pang maghalaba ang kunyang kaya pagkukonstruer at papakaray, kaya pipaplansya nindang niyan, yan baga ang pinatunyan niya to sa tagapagtaram kang DPWH. Kabuntol man kan patrabaho kaya ninda? Basta ang sabi ni Ma'am Lucy Castañeda, magtagahalat-halat. Yan ang sabi niya today niya to aram kung hanggang sa kita mahalat. Sabi nga ni Kenta dito Rodapil. At anyway, thank you kay Ma'am Lucy Castañeda, ang tagapagtaram ng DPWH Regional Office Number 5 sa tinausa to yung informasyon, mapadapit ini sa mayon nanting naging accomplishment kang DPWH igdi sa probinsya ni Camarines Sur. Duga na barata sa lado lokal, para sa RTN, DCK Radio Ronda, Nagakasaras, reporting. Field Report! Salamat karonda nga Raquel sa mga dugang mong informasyon. Ako pigihiling kon patrabaho bagayang kan DPWS na nag-implementar ang regional office kabuntol. Para rambugan dyan ang mga taga-Rinconada kan project na yan. Lagad ang kwarta, dakul ang ginagastos dyan. Pero lampas yan sa 60 milyones de pesos. Pero ang patrabaho, abalang marhay, ay ano na yan. Aling DPWH minsan, dahil mo maintindihan, sabi ka ito, Marso tapos na. Magparabutigan ng mga taga-Rinconada, yan o mana. Ang regional office, Buntolon, magpatrabaho kan mga proyekto. Wala bagang perwisyo sa Rinconada, makabubisit man sa mga motorista. Dapat labu-labuhon yan. Minsan maayo mo nagtatrabaho. Tapos sabong pagpaagyan ng Green Bridge, may oras sana. Ay inda, pigpipirwisyo bagan mga taga-Rinconada. Pag Sabado, Domingo, mayo manin opisina, binubukasan lugod. Maghapon na ngunya na panahon. Pero pag weekend, pirming sarado. Kunyan lang hanggang alas 9. Daw marhay daw yan sa mga motorista na sigan likaw, pasiring nabwa. Nagi sa spillwikan San Nosing, rulubak naman nga ni ang tinampo. Ay man lamang pinapakarhay, kumbaga ang DPW sa Lipoton, nandyan sa barangay San Jose, ay man sinisirimento. Maski nga ni barangay, kaya ni pasiminto, kundi mga kunyan man. Sabi nga ni kaya na yung mga nanunongdan, mga butabungog man. Kaya ni pasiminto ni Kapitan Darcigo. Alam na mga nagparakapitan si Kapitan Darcigo, dahil lamang yan maipasimintong Halipoton. Ay inda, nagbalingbing na nga ni. Ay kita magpa, maray palugod itong mga constituencies kan, dahil ko yan makunyang kung nabuwa yan o baaw ang nagpapara tambak baga dyan kan lubak. Tapos mahagad piso, 5 pesos. Itsura kan DPWH. Minsan ang mga constituencies na lugod ang naghihinguang magpakaray kan tinampo. Kasupog baga mayahin siya kita kan gobyerno, may barangay na pwede man yan pakarhayon. Ito lugod ng mga constituencies, nagtsatsagang magpakarhay. Ay nan pundo dyan na kumbaga nakulbagan pundong winawa-uwa sa DPWH. Para yan, dahil maipasimintong Halipoton. Kaya dahil kita magngalas kung ang patrabaho kan tulay, abuton kita nin kumpirang bulan dyan. Dahil maagihan, kadakol mga pang-abala. Mahaloy-haloy yung taman niya, ang budget, milyon. Linalaygay bagan proyekto, samantalang sa budget bastante. Kung tatrabaho niyan, ang sarong bulan kayan, kaya yan kung talagang sincero ang pagtrabaho. Hindi anahin sa kansatuyang gobyerno, laygay man. Inaabot nga ni para tulay, abuto nin lampas ka bangang taon ang patrabaho.
Anong day mabubuisit man ang mga motorista pag arog po kayo na daralagan. Kaya day nag-aasenso ang Pilipinas ta ang mga patrabaho pa sana pigpapara laygay lalo pag milyon ang budget. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Kaya minsan digdi sa tuyang nasyon masusuya ka. Kaya baga kung mga masinsina na patrabaho, kinukuha na mga trabahador na hapon, mga hapunis. Tan mga Pilipino laygay pag nagtatrabaho. Pero sa ibang nasyon mauragan mga Pilipino, mga OFW nga ni. Sikat baga na mga mahihigos, tol-tol. Pero pag digdilugod siya sa tuya, ay nanglado kan mga Pilipino. Anong nangyayari sa tuya? Pag kwarta na kayan pinag-uurulayan ay inda. Butabungog na bagaan mga patrabaho. Isipo na sa nanindo, si Presidente Bongbong Marcos nagruruluwas na bagaan bata. Saka si Speaker Alfred Martin Romualdez. Mga patunod sa gobyerno. Para turuyaw ninda si dating presidente day ko man pigsusurog si dating presidente Digong Duterte, pero ang paggugobyerno kay ito garo mas may takot pa ang mga koraptong opisyal kaysa ngunya na panahon. Ay grabe nakakorapto kan sa tuyang gobyerno. Nagparalala sana ang sitwasyon kan Pilipinas. Yan po ang katotohanan. Kaya namamati ang tanabagaan grabing pagtios. Nagpaparautang, maray lamang kung naninutangan, nakikinabang ang kadaklan ng mga Pilipino. Ang problema, nakikinabang, sindaman sa naan, di ba? Mga congressman, mga senador, ang mga kabinete, kana sa tuyang presidente. Kaya, dahil maasin sa Pilipinas, wag sa tuya mismong mga leader, mga inutil, mga sutil. Alagad pag natutuyawan, kunwari, madrodepensa. Ako dahil ko man sinusurog si Vice President Sara Duterte, halos puro parehas man mga korapto sinda. Ayaw man itulak kabigo na, ngaya tultol na politiko. Kunya na mga panahon ay inda dahil nga, pagparambugan ng mga Pilipino. Magtios man kita tapag i-eleksyon pagpapara pabakaltan sa tuyang sagradong buto. Ako naman yan sagrado kung iisipon. Sagrak na buto. Kinakwarta ba pag eleksyon pero maging sagrado ay kabutigan ito ngod. Sabi box pop uli box di. Boses nga kantaw ay indan may boses kwarta. Kaya nanggagaran at ang mga makwarta. Dahil para tubod kan mga bro. Box po, puli box di. Boses nga kan tao, boses kan kagurang na, butig. Pag may kwarta ka, may boses ka. Ngayon, para saragin-sagin ng mga politiko, para sarambit pa nindo ang mga kalukuhan nindo. Buhay kita sa realidad po. Ang katotohanan mga nangyayari sa Pilipinas, kaya din nag-aasenso puro na sa kwarta, halos nag-iikot ba kita sa kwarta na. Yan mga trabaho, isipo na sana grabe ang utang kan Pilipinas. Yan maparakuanin kwarta kung anas na sana gusto ayudahan, bagay pati istambay, swelduhan na. Tawanin ayuda. Hindi po kaya nagtitios ang Pilipinas. Tapi mismong gobyerno, pigpaparatok doon na maginhug ako ng ibang mga Pilipino. Tapos mapareklamo ang mga nasa gobyerno ay di magpareklamo. Napupugrot sa tuyang kaban kan gobyerno. Magtios kita.
Nagbabalik si Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi ka na Philip sa tuya pangdugang na impormasyon sa lado lokal nakapag-release ng tulong rockfall event ang Facebook sa Bulkan Marion sa nakalipas na 24 oras. Ganyan sa datos na ipinagpaliwas na unang dito ng ahensya, uminabot sa 411 toneladang aldaukan sulfur dioxide flux ang bulkan base sa pinaka-monitor sa ahensya ka nakaaging Hulyo 7, presenting taon at sinahilingan man inining banyaag o maluyang banyaag o glitter glow na naanidag lang sa pagitan sa telescope. Nasa kasamtaman na pagsangaw ang flam kang nang sabi ng bulkan asin ininapasiring sa timog silangan asin silangan timog silangan na igwaman ining pamamaga ang naunang dito ng bulkan. Sa ngunyan sabi ka ng Dampilis, mantinido nakataas pa man ng Gadyaray asa sa ngunyan sa alert level 1 ang naunang dito ng bulkan. Kaya pangapudan po kang Pivox, pinagbabawal pa man ng Gadyaray ang paglaog sa 6 km permanent danger zone asin ang pagpalayo ng anuman na klaseng lulunadaan panghimpapawid sa ibabaw ka naunang dito ng bulkan. Pagirumdog pa kang Pivox sa publiko na pwedeng mangyari ang biglaan na steam o phreatic explosion sa bulkan mayon o magkaigwa ng rockfall sa mga tuktok kang bulkan na pwede mangyari ini pag nagpadagos ang pagbagunas ng makusog na uran na pwedeng magdala ini ng rock timing lahar pababa. Kaya pinagdidikaran muna itong mga kababayan na sundon itong pinagbabawal na 6 km permanent zone na demo na maglaog dumam. Yan ang mahigit na pangapudan mo yan sa Dito Rodolfo Philip ng Pivox. Karondang Raquel, nasa anong alert? Anong level alert dyan sa Bulkan Mayon ngunyan? Nasa alert level 1 pa man ang Gadyaray tabi Karondang Philip. Yan ang yan ang pigka-confirmar sa tuya ni Dr. Paul Alanis, ang resident volcanologist kang Pivox dyan sa siyudad ni Legazpi. Kaya padagos ang pinagmumonitor ni Databi, Karondang Philip, lalo na ngunyan nakakamati ng manakanakang pag-uran dyan sa probinsya ng Albay. Yan sa itong informasyon, halis sa location para sa RPN, Discoya Gironda, nakakasarap. Field Report! Salamat Karondang Raquel sa mga dugang mong informasyon. Antes po kita magpadagos sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. An oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Nakagat ika sa ayam? Iravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. At kusira reliable professionals. Barato asin dekalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kayak mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bawi na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinandinho, Arani Sayusan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ako po, si Roger, 30 years old ng Tagbilaran. Sa po akong taho vendor, hindi ko pa nasubukan ng iBerry. Napansin kong nalalabo ang paningin ko dahil sa katarata. Meron din po kasi ako mataas sa blood sugar. At kapag nasa labas ako, may konting alapaak sa paligid ng paningin ko. Nagbe-bled din siya. Tuloy-tuloy ko lang yung pag-inom ng iBerry. Opo, tuloy-tuloy ko lang dahil mabisa ang iBerry. Magaan po siya sa mata ko, lalo na pag nasisilawan. Ayos na po ang paningin ko, tsaka di ko na rin ramdam yung matamlay ako sa trabaho. Kaya nagpapasalamat ako sa iBerry. For a healthy eyesight, mag-iBerry na! Para sa bado nagka-bloom sa hamon, prupara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Corn, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Corn, damit ay may bangon ng salibong bulaklak.
Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat-Con, gamitin may bango minsan, di pong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, ikot pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal and plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Iguan na kitang 38 minutos. Makalampas ang alas 7 nin pagkaaga. Kumusta sa mga parantabay niya to sa UNEP High School Batch 87. Yun man ki Munching Arabe na perming naka-monitor sa tuya. Good morning sa imo.
pinagasugo naman kan Office of the Ombudsman na pagsusunod nin kaso kontra ki dating DepEd Secretary Leonor Briones, dating PSDBM Chief Lloyd Christopher Lau, asin man iba pang opisyal kan DepEd asin PSDBM katakod sa subuot 2.4 bilyones na pesos na overpriced asin outdated na laptops para sa mga paratukdokan nakalis na 2021. Pambira. Naglatawan mga kasong graft, falsification of public documents, sin perjury, makalis na Senate Blue Ribbon Committee investigation, as in man findings kan Commission on Audit. Sigon sa Ombudsman, na laptops na pigbakal sa kantidad na 58,300 kada unit. Kamahal. Talagang matindi yan. Korupsyon sa DepEd. Tagkod ngunyan, korupto pagiraray inda si Senador Edgardo Angara na yun ang ngunyan na DepEd Secretary. Tasabi, Angara. Vice President, DepEd Secretary si Vice President Sara Duterte. Kaya ito, ang garapal ng korupsyon. Ay inda. Dahil po kita mangalas kung ano ta mga araw kayo na nangyayari dyan sa DepEd. Kasinda sa may pinakadakulang budget ka na gobyerno pag nagbabudget na Kongreso asin Senado. Nagtatawan baganin na pagkadakulang budget na Department of Education. Kaya di kita mangalas kung dakol man ang nakukurakot kan ibang mga opisyal. Makmusa ng para laptop 58,300 ang kada unit. Pambira. Harayo sa original na budget na 35,000 de pesos sa naman. As in, di man nagpasar sa technical specifications. Napag-araman na mayo pang formal na memorandum of agreement ka na isagiban procurement, kaya pigko-consider ining irregular as in mayong legal na basihan. Sabi pa man ka na Ombudsman ang gobyerno ang nawaranin haros 979 milyones de pesos alagad sa mga paratukdo dahil linalang kawanin sweldo ang pigkukurakot ka na DepEd Secretary. Grabe pala. Uli sa overpricing asin ang mga laptop ang dahil nagamit niyan na marhay sa online learning kan mga paratukdo. Si Vice President Sara Duterte ba kadakol mga pigparatagong laptop dahil man nagkagaramit, nagkararaot sana. Pera kay Briones, kay bahan man sa mga pigkakasuhan, Yosinda DepEd Undersecretary Annalyn Sibilla, Alin Pascua, asin nagkapirang PSDBM officer, siring ninda Jason Mer Uwayan, asin man Ulysses Mora. Taga sain daw ini si Mora, baka taga digdi ni sa Iriga. Ano daw ini ni Elmer Mora? Napag-araman na igwang mga opisyal na pigpatawan in preventive suspension as in dismissal from service. Soli sa grave misconduct as in man serious dishonesty magtios. At kung diyan masakit tindong kasuhan, ini ba kasi Vice President Sara Duterte? Ang anomalya niya, ginibukan DepEd Secretary pa siya. Kabali pa itong sinasabing confidential fund, intelligence fund. Anhapot dyan, ano ta, dahil makasukasuhan si Vice President Sara Duterte, dahil may impeach. Anong nasa likod ka yan? Sabi nga ni kanibang mga kababayan niya to, darating ang panahon, may paglalagyan din yan si Vice President Sara Duterte. Kumbaga, dahil pa oras, pero maabot man ang panahon niya. Sabi ni comparing Erap, kaniyon Presidente, wider lang yan.
nadali na baga sa iyang ama na lang ablada kampanahon na makapatay na ako, hindi pa ako nakakasuhan ng ICC ngunyan nagsisisi na. Kaya day magparaarablada na kumbaga day ka mo hahagupunin kaso. Si Vice President Sara Duterte nasa posisyon pa, pero pag mayo na sa posisyon, indaman sana. Kung dahil ni kulong, kaya nakakapag para yaba-yaba pa ini. Kumbaga, grabe pa ang kayabangan. May mga nagluluwas nga ni Bareta na pwede dahil ni magtandem sa kasibonggo, pagka-presidente sa ka-vice president. Pero sa hiling ko, garo mabubunggo. Maloya ang tandem kandua. Maray pa kon si Leni Robredo, ang presidente, magkandidato, tapos ang katandem, si Bongo, maray-ray pa yan. Pero kung magtatandem ini si Sara Duterte sa kasibonggo, ang luwas kay ni Boronggoan. Ayo, digdi sa mga nahiling kung pwedeng magpresidente sa duyang nasyon. Marhay ang mga track record pag-abot sa politika. Si Vico Soto, si Isko Moreno. Si Vico Soto medyo hobin pa. Pero kung si Isko Moreno ang liwat lumaban pagka-presidente, saro ini sa may political will, saka marhayan kaisipan. Minister kita magpara pakandidato nin mga baga sa mga kandidatong presidente alagad pag-abot kan panahon mayo man na kamanungdanan. Gisa naman ang tarara, mayo man sa Gibo, ini si, kaya nga ni nakabalik bagang mayor, si Isko Moreno sa Metro Manila, at kaya ito bagakan panahon, sa indong magirumduman, saro ini sa nag-implementar ka na road widening. Duman sa Metro Manila, nag-arog na sa naman ito si dating presidente Rodrigo Duterte, ining mga road obstruction, haralion, pahiwason, tinampo, haralion sa mga nakakaulang. Yan nangyari, nag-abuso man sa gobyerno, maski dahil naman nakakaulang, pigparagaraba, so waiting shed, kung ano-ano bagang mga, maski nga ni barangay hall, basta nakakaulang, pinagkukunyang kuligdi kay ito maigpiton sa DILG. Pagkatapos kay itong kasuguan na ito, maayo na bagang nangyari, baralikan sa gilid kan tinampo. Ini sa nang kung road obstruction talaga dapat haliyon, ang barangay hall kan San Francisco, dahil man dapat yan dyan. Ano yan tayo, ginabakan panahon. Sabi ka ito ni punong barangay Macresoco Timenya, may lote na, dahil pa magpagibo si Kapitana Lali Matubis ni bagong barangay hall. Ano ang nangyayari? Pag-arog ka yan, ako, binsido ako, kumbaga, kung totoong may lote na, tayo tinutugdukan, yung bagong barangay hall, ang barangay San Francisco. Nagpapara harambugan sa nakita dyan. Kung may lote na, madali sa naman yan ang sarong taon na budget. Hindi, pag-ibo na muna na bagong barangay hall dyan sa San Francisco. Aning magayon man na barangay hall ka na San Francisco, bakong dyan sa tao kan tinampo na kung kukrukaskas nga ng mga behikulo, baka pigparabanggaan yan. Naripunggas yan. Ito, narumduman ko. So, studio nga ni kan RPN ka ito dyan sa Mayusan. Pagre-record, banggaan mo kayo. Filtran ko. Maray nga ning nakalaog naman sa studio.
Kaya inali ba dyan kunyan sa tahaw na na mo may landscape kausanin aksidente. Yung mga barangay hall dyan sa San Francisco crossing bagayan, pwede yan magkausa permanent aksidente dahil nahiling itong balyo sa tinampong ibang bihikulo. Ako, binsido ako kay Kapitana Lali Matubis kung makapag-ibo siya nin bagong barangay hall. Tas sabi ni punong barangay Mactemenya kan panahon. Kan siya pan punong barangay, gawa ng lote. Naharani sa Campo Santo. O ay, naan loteng yan, taday tinutugdukan. Pero nga ni may pinag-ibo na dyan na kunyan sarong building narumduman ko kay ito inaguraran nga ni kunyan kan mga als karo duman nga ni pwedeng bugtakanin na barangay hall. Kundi iba man itong pinagsasabing lote na pwedeng tugdukan kan bagong barangay hall dyan sa Barangay San Francisco, digdipo siyudad kan Iriga. Hindi kung totoo man, minsan kaya, hindi man pinapahiling kung may papel na may deed of donation. Kung totoo man, so pinagsasabi ni punong barangay Mactemenya kan panahon, na igwa na sindang loteng pwedeng tugdukan in bagong barangay hall. Kunday gayud na daog pagkakapitan ba kay guana. Sakit kaya pag daog na langan mo na pag-ibo ka pa rin project. Nag-ray mo na. Nagirumduman ko kan inaugural session, madrama si punong barangay Kampanahon. Si Konsyal Buboy Guevara. Grabe yan, inagiyang kong sakit kan kapitan pangaya ko 5 kaso. Bako ngayang ki-engineer Monmon na iyon nagpiansa sa 5 kaso ko. Iyo ngayon nagbayad sa abogado. Tay ngaya ako makakaalpas sa kaso. Kaya grabe ang pasalamat kan Arriba Administration kay Engineer Monmon no. Saro palan ini sa kumbaga kingmaker, kingpin kan politika sa siyudad kan Iriga. Sa Banuan po kan Baaw maana si Roger Paira. Saro ito sa political kingpin. Ako man sindang mga politiko, kaya lang sindaan nagpapasunod kan politiko. Kumbaga, kung bako sa inda, day makakaposisyon an limbawa, mayor. Yan baga sa Banuan kan ba o ginigibo ka itong pinagmimirar na advisor ni Mayor Jeff Beseño, si Roger Paira. Kung anong sabihong ka ito ni Roger Paira, nasunod man yan si Mayor Jeff Beseño. Lingon yan, mayo na so king maker. Kung hilingon niya to sa Banuan kan Baaw, ang mayor, baka uman dahil man pwedeng apo doon na kingpin, queenpin, pwede. Na may pagka-queen baga, ang mayor kan Baaw. Saya ngayon mayor kan Baaw, anya si Queen Calvo.
napakonselo sa na po kita. Dahil lang mapikon si Mayor Jeff Besenyo, amigo ko man ini. Pagkabot sa, kumbaga, mga project yan po sa Banuan, kan Baaw. Hindi kan ibang mga nakaulay ko, ay, digdi nga sa Banuan, kan Baaw. Basta ko nga Kamuyan Festival, happy taga Baaw. Bunggang-bungga pag igwapunin Kamuyan Festival yan sa Banuan kan Baaw, halusan mga tarpulin nagkururiyat na kung ano-anong mga pa-contest. Minsan ini pong mga puro festival na ini ginagaramit sa nama. Kaya pati pigdidirelinsyan pa. Sabi nga ni kan mga taga-Baaw da naman nga ibang ginibo si Mayor Jeff magpara Kamuyan. Ano man nga napapala. Sabi, nagtarampo kayan mga konsyalman sa kan Baaw. Hindi dahil man nga makontra. Sige nga pagka dakula nga kan budget pag igwanin Kamuyan Festival sa Banuan kan Baaw. Napot nga ano man nga nahahaman kayan naman nga magpara muya-muya sana sa Banuan kan Baaw alagad mayo man nga proyekto na nagigibuan festival. Ay napangyayari pag-arog kayan. Bako yan Kamuyan kamunduan sa parte kan mga taga-Banuan ka na Baaw. Sa sobrang Kamuyan nagpara gastos so lokal na gobyerno mayo manahaman. Nagkaraman mga tarpulin naray na daw pati tarpulin big sararay. Ay inda pag-arog na po kayan ang dalagan kan lokal na gobyerno talagang kadakol nga nin pwedeng gibuon sa Banuan kan Baaw flood control project. Yung ano mga tinampo dyan na pasiring lumang kikuyatan la nakalubak. Yan sa barangay San Juan kung binabadgetan na bagay. Ako mas binsido pa ako kay Toki di puntong alkalde Mel Gaiti ta halos gabos pong mga barangay na ipasisimento ka ito. So mga agihan so tinampo. Pero pag abot digdiki Mayor Jeff Besenyo ibaman an puro sana an kaisipan garo cultural presentation. Bagay de po ako kayan mga lasta ang pinagmanahan ka ni probinsya. Sa Ugma Festival sa Baaw man Kamuyan Festival. Ayaw man po yan pagkakaibaan kaugma sa Kamuyan. Kundi an inaabutan kan kamunduan sa parte kan mga nagmamasid dapat nga ipinag-iibo na yan kung anong project may kaabtan pa nga kung baga may nahiling na nahaman ba kung puro sa napagmuya-muya. So mga tao dahil manamumuya kan mga araw kaya na aktwasyon pagparagastusan festival kung ginagarastos na yan sa flood control project kadakol ba yan pwedeng mga gibuhon paakalan ang mga agihanin tubig dyan sa Banuan kan Baaw. Minsan mailing mo dyan sa Banuan kan Baaw babawo na bagaan itong pinag-aagihan kan tubig dyan sa may sentro nga ni sa may tulay man dyan. Dapat may mahaman lamang dawa magparagastos milyon ang lokal na gobyerno pero kung mayo manahiling na pagkatapos kan okasyon yun napaugma sa mga tao kaya lang igwa man nakinabang nagdilihin siya na nagkapirang opisyal dapat so visible na piglalaanan kan pundo may nahiling mananahaman ba kung pagkatapos ka na okasyon invisible na kung napasain sa kwarta. Yan po mga simpleng kunyansa na yan kan corruption kung nagdidiklaging na baga dyan desilting ba
Banwaan kan Baaw, maugma pa kian mga taga Banwaan kan Baaw, kayan bakong puro sa nakamuyan an iniisip. Ako, pigo-obserbaran ko sa Banwaan kan Baaw, pag si Vice Mayor Kuyatan, Jonathan Kuyahon, magpakitang gilas bilang Vice Mayor, pwede ning maging Mayor sa Banwaan kan Baaw, daw bakong taga Baaw. Kan magkandidato po ini bilang alkalde kan, ay bilang Vice Mayor kan Banwaan na Baaw, pigpapra kunyanan kan ibang mga kapitan. Tapos may kunyang pangani kay ito, may mga madadangog ka na kumanya taga Baaw, dapat niya iboto sa taga Baaw. Daw, ayan ba kung taga Baaw? Hindi nga, isa rin kunada. Para kuron niyang kantawo si Kong Migs. Kung man niya ito na taga rin kunada, mala. Naging congressman. Minsan kaya, sa mga lehitimong taga Digdilugod, ay man nagtuturol-tol sa indang mga trabaho. Binsido ako kay dating Congressman Sal Fortuno, talagang kadakol ka itong nagkaharaman ng mga proyekto. May tulay nga ni dyan sa Santiago na naging Twin Bridge worth 50 million pesos. Si kunyang pabagay kaya na nakakonsigir si dating Congressman Sal Fortuno. Tapos patinam po sa Banwaan kan Balatan, kaya nagtatarapos tapos pagaling na buwa. Kunyang pa yan, effort ni Congressman Sal Fortuno. At yan, ipapadagos niya to po iba pang mga pinag-uurlayan niya to. Alagad nagkapira mo ng mga pagiromdom. Kidney Care time! Ako si Lito Garcia, real estate agent. Padala sa na-experience ko yung pag-iiis, sakit din ng jikod ko. Inisip ko na, na magpa-ultrasound, nakipalila na may batong maliit at saka isang malaki na malapit na bumara sa kidney ko. Try ko daw yung Kidney Care. Pag-ihi ko, malaramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Mabibili ang Kidney Care sa Mercury at sa mga malapit na suking butika. Mahalagang paalala, ang Kidney Care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pang gamot sa anumang uri. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Corn, bangong gumagabloom. Charm Fat Corn, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Corn, bangong gumagabloom. Charm Fat Corn, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa tumit pa siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa tumit pa siya. Tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath
So, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom papaya, white rose papaya, yeah yeah yeah. Boom puti ka in 7 days, oh yeah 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic. Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Ni Ken dawa ba kong tagadigdian sa tuyang congressman ano huntaman kung maloyaman na tagadigdi talaga sa pagtukaw po ni Congressman Mix Villaperte, kadakol naman po siya mga nagkaharaman digdi sa Rinconada area. Although iba pinuunan pa sa nata alangan man na matapos man ano man na proyektong sa imong na konsigir implementar kung sa laog ni na tulong taon kaya man po yan madali-dali alagad ikaw pong mga project po digdi na talagang dapat matapos arog kan bagong opisina kan DPWH sa 5th Engineering District kan Camarines Sur na ang budget palan kaya 90 million pesos, imagine nagkod ko niyan dahil pa natatapos po ang proyekto tapos ining rapid exit bypass road na pinagagigibo digdi sa ano yan paghaling San Isidro pasirin dyan sa barangay
Santa Cruz Sur sa may City Hall. Hindi yan, 5 years development plan man pala yan. Sabi ni dating Konsyal Sani Maestrado ka na siyudad po nin Iriga. Masabi ko kay ni, I hope na matapos ang sinambit ng proyekto. May nakapaskil na mga dyan na tarpaulin ni Congressman Migs Villaperte. Siguro ngunya na ikadawang termino niya bilang congressman kan Rinconada area. Sana mapabulusan po yan in pundo ta dakulang tabang man yan sa mga motorista na mapasiring dyan sa probinsya kan Albay dahil na maparalaog digdi sa sentro kan syudad din Iriga. Mababawasan ang traffic congestion sa syudad kung ma-realisar ang sinambit ng proyekto mahaman. Baka ngunyan po ikadawang termino ni Congressman Migs Villaperte mapabulusan na yan in awad-awad na pundo. Nahiling ko baga kunya na mga duot na baga pinuunan ang proyekto igwa ng reprap kundi ang problema dahil man sinisiminto pa. Tapos so bulod dahil pa man bubulldozer di sa may tangod kan barangay Francia or San Jose pa yan. Then sa may likodan kan University of St. Anthony po aloy na bugayan na proyektong yan. Mapaarog man yang kan diversion sa Banuan kan Baaw na puon pagkatukaw alkalde ni Mayor Jeff Beseño pinuunan ang proyekto ngunya napatapos na sa iyang termino natapos naman sa proyekto. Kaya ini pinuunan yan kan panahon pa ni dating alkalde Madil Alpilor pinagpapadagos na sa naman binugtaka na nga ni tarpaulin ni Congressman Migs Villaperte. Kung masimento yan madagos-dagos di nagray na bakusan ng tarpaulin. Dahil mo man maagihan ng tarpaulin pwede yan isabit sa dyan sa bullet train sabitan rin tarpaulin ng bullet train. Mag-arog po kayo ng mga project baka matapos ang pagpapasimento kayan patapos naman ang termino ni Congressman Migs Villaperte. Ang mga project digdi po sa Rinconada ka mga abala baga kan patrabaho. Bagay sa laog nin 5 taon pero marirealisar man ang proyektong yan baga dahil magpara luya-luyan budget kumbagaan pundo. Hoy, kumusta man balan dating Kagawad Loweliano dyan po sa Antipolo Old Nabua Camarines Sur man ki retired Air Force Alex Celeste ki Grandi ki Konsyal Manolocsiano Luzon nasin man ki board member Chay Pajardo Noble. Ini si board member Noble si Attorney Shai talagang dawasain mo mahiling perming smiling face nagatitin o sa tao kisa ibang bukal man na di ba sang baga maka rum di makabibisto ibang bukal pero si board member Donan Onyate binsido man kita kayo.
Kamustaman ki punong barangay Nini Ablan dyan po sa San Jose, Bao, Camarines Sur, sa man kimanay Monching Maglapid. Sa iyang bilog na pamilya, asin man ki Miss Ana Proel, ki Mading Rose Batan dyan po sa Salvacion, Bao. Dyan sa San Nicolas man ki San Nicolas Bao, ki Christina Naiti Magtarayo Pahardo, asin man ki Kati Sumayaw. Konfirmar man ka na Cosmo Ship Management na saro sa 5 pinagtutubudan na binawianin buhay sa insidente kan pag-atake ka na Houthis rebels tuman sa cargo vessels na Eternity Sea sa Red Sea and konfirmadong gadana. Sigun sa report, apat pa na pinagtutubudan binawianin buhay mantang na 10 tripulante ang padagos na nawawara, makaliis na bayanan barko na inatakin pa or otro kan rebelling grupo puun kan nakaliis na Lunes. 10 sa 21 tripulante na isalbar na asin padagos ang paghahanap sa mga nawawara. Igaadalan man kan kumpanya ang report kan mga Houthis na igwasindang na isalbar na Chris makalis na maglubog ang barko kan nagtalikod na Miyerkules. Mientras tanto padagos ang search and rescue operation na pinagsasagibukan kumpanya asin nangapudan ini sa ibang barko sa lugar na magtabang sa paghahanap. Anunsar naman ni US President Donald Trump na papatawan ng 35 taripa ang mga produksyon na pigaangkat gikan sa Canada po Agosto 1, 2025 sigon sa surat na ipinadara kaini ki Canadian Prime Minister Mark Carney. Ini ang labi sa Hinina na 20 surat na nagpadara si Trump sa Canada ngunya na simana katakod kan sa iyang agresibong kampanya na pigaapod kaning trade war kontra sa manlain-lain na nasyon. Maski pa na sa tao kan negosasyon ang Canada sin Amerika tanganing maisalbaran kasunduan kan OMSCA o ining inaapod na United States-Mexico-Canada Agreement na nag-revise sa North American Free Trade Agreement NAFTA kan nakaliis na 2020. Original na target makaliis na ulayan sa Hulyo 21 alagad diaropig urong ini sa Agosto 1 huli sa humaka na taripa. Nagpahayag man si Carney na pagsisyerto na ipaglalaban kan sa iyang gobyerno ang interes kan mga obrero as negosyante sa tao kan pressure na nariresibig gikan sa Washington. Marumduman kan nakalis pinatawan man o naman ka na US na 25% taripa ang mga produkto gikan duman sa Canada as in Mexico. Alagad para mientras na nagtaonin exemption sa erarom kan OMSCA sa ibong kan mas mainit na relasyon ni Trump as in Carney sa mga nakaliis na pag-urulay liwat naging tensyonado ang sitwasyon kasunod kan bagong huma. Sigon pa ki Trump pinag-iisipan man kaining magpataw nin 15 hasta 20% taripa sa iba pang nasyon po Agosto 1 kan presenting taon. Piga pahayag man ka na pamayuan kan Bureau of Fire Protection Bicol na nasa 3,740 barangay sa rehiyon ang nag-establisar ng fire brigades.
Sigon kay Fire Senior Inspector Echeles Santiago, Director kan Bureau of Fire Protection Bicol, ang nasambitan ng fire brigades mas bistado como community fire auxiliary groups o ining inapod na sipag ana nagsairarom sa training kan BFP tanganing magresponde sa mga insidente ka na kasulo. Ana CFPP na party ka na pahiwas na uplan ligtas na pamayanan an estratiya sa lokal na level na pigbilog kan municipal fire station sa pagkikipag-coordinar sa mga barangay officials. Obhito kay ni na malikayan asin magresponde sa mga fire incident sa komunidad. An kaplanuhan na ini na binilog tanganing magsimbag sa kakaibang pangangaipuan asin vulnerabilities kan kada barangay na igwang focus na ipromotir ang fire safety, awareness, prevention asin man preparedness. Ini ang kinababalayan kan mga miyembro kan barangay na yung maresponde sa kasulo sa sindang kanya-kanyang lugar. Igwa man nakatagama na fire extinguisher o balde kan tubig tanganing mapugulan ng paglakop ka na kasulo. Sa ngunyan, piging kami naranasan na kan opisyal ang publiko na padagos na makipagtabangan sa inda tanganing maging salbado ang komunidad sa anuman na huma na darakan kasulo. Pasipara kan kampo ni Filipino Boxing Champion Manny Pacquiao ang mga tuyaw asin batikos dapit sa iyang pagbeltada sa boxing ring Holiman sa edad kay ni. Inaysay kan sa iyang long time trainer asin kababata na si Boboy Fernandez na sa edad na 46 anyos kan dating senador aram kay ni kon sa iyang tutugutan panaliwat maglaban si Pacquiao. Sa nasambitan ng edad, dahil kay ni nahilingan ng dating boksingero nin pagiging hugak sa pag-insayo. Porsigido pa ini sa mga ensayo sinisparing kung sa Mayo ining sinayang na oras magpuon kan training duman sa Los Angeles. Nakatalaan man na makaatubang ni Pacquiao si World Boxing Council welterweight champion Mario Barrios sa Hulyo 20 duman sa Las Vegas. Daw nindo mga tugang na pinagamultaan na sarong Chinese Football Club din mapakol sa 30,000 yuan o katampad din nasa 4,000 sanggatos na dolyar huli sa pag-aprobar na i-channel ang mga maraot na espiritu sa paaginin pagbugtak din mga anting-anting na papel sa locker room kan kalaban na team. Susog sa report na Xiangxun Shadow FC na nagkawat sa China League 2 beses ang napatutuhan na guilty sa pagbugtak ng superstitious items sa locker room kan sa indang kalaban na team antes ang kawat kan nakalis na Hunyo 28. Ang nasambitan ng lakdang ang tanganing maglangkaw na oportunidad ka na Changchun Sido Football Club na Mangana. Ang paggamit kan paper charms na pigkukonsiderar na sarong Taoist practice na pinagtutubudan man na nagagamit ng enerhiya gikan sa espiritu tanganing magdaranin marahay na kapaladan. Diyos Espiritu Santo, amin. Alagad pwede man niya ining abusuhon tanganing magkausanin danyo sa sindisgrasya sa iba. Makalis na adalan ang mga ebidensya ang Chinese Professional Football League pinatawanin multang ana Changchun Sedo FC huli sa paggamit kan nasambitan ng papel na anting-anting.
Natako digdiliwat na pigserto kan Chinese Professional Football League na seryoso sinda sa pagpapotob kan probisyon na nakapalaman sa Discipline and Ethics Code. Ay manindo na hiling si Espiritu. Mientras tanto nangga naman sa kawatan na Changchun kontra sa Shanxi, Chongdi, Ronghai sa score na 2-0. Alagad natapos nin kontrobersiyan sa indang tayumpo o sa nasambitan ng issues sa indang kina AM Beltuhan. Tindi talaga ang mga Chinese. Igwapo pala nin mga anting-anting sa football. Naugban yan kan Gilas, Pilipinas. Kita ba kung anting-anting talagang gilas ang pinapahiling kan mga Pilipinong basketballista. Inadaog tabagaan China sa FIBA Asia. Kita ang mga parakawat mga imported ang iba. Pilam na baga ang nagsisikat sa Philippine Basketball Association sa PBA. Bago naman ng mga pure na Pilipino. Pag nagkakawat baga ang gilas ang nananama sa mga imported na parakawat. So mga Pilipino ay narayo man. Endangon yan kung ano ang gibuhon ni Kai Soto. Saro po siya sa nagsisikat man na basketballistang Pilipino. Ayaw daw kita nagsisikat na basketballistang agta. Dapat makadevelop man kita ang resistensya kan talagang tunay. Dahil lang magdaranin kilikili power. Saan mga Chinese baka masuffocate nagkawat. Kaya ini nga tunay na Pilipino garuman sa na imported. Sa Amerika bagan mga parakawat na basketballista ang mga sikat mga negro. Kita man dapat magsikat man ang mga tugang nyatong itong sa basketball. Dahil tama na igwa mang itang panlaban sa mga negro na basketballista sa National Basketball Association. Dapat ma-develop man na maresistensya ang mga tugang nyatong itong paggabot sa mga kaawat. Trabaho nga ni para akal nin laboy dyan sa drainage canal sa sentro. Katubuan yan mga tugang nyatong itong. Sabi ni, ano yan, may pig-istorya na ako kaito niya, ako, popper. Ano nga, popper? Ano nga gusto sabihin? Para paliwanag ko pa, alaga, teacher na niya aram, may mga eskwela nga ni siyang popper, dyan Santiago, day aram kung ano ang popper. Ayan po, tataramon kaya yan na mga imported sa Pilipinas. Pag sinabing popper, tugang nyatong itom yan. Pag nahiling mong mga kulot kan buhok, maitom. Kung nga ito, popper. Kita, may mga simple kitang naaaraman sa mga tataramon. Kuidaw kamo dyan na ang resistensya kayan talagang abang titindi dahil nga niya nakakaparong ng mga ang laboy na mabangog dahil kayan baga dahil hindi minamati ang parong pag nag-aakal dyan sa drainage. Kaya binsido ako pag sinabing popper ang paakalon dyan sa mga drainage canal sa sentro kan iriga ay abang resistensya minsan nalaog pa nga na yan dyan sa drainage canal. May mga kabatiran po sindang naiiba.
iba, tataong magsantigwar, tataong magbulong. Kung kwak-kwak doktor man sana, ay harayo sa mga tugang nyatong itom na mga albularyo. Na nalumay nga ni, minama sana, bugta ka ng pusod mo, ninlaway, kan minama. Mauulian na yan. May kaibahan kita digding, maray man na may sibang. Taga-radyo, pag tingin ka magparuturutin no, pag gutom yan, lintikan yan. Pakulugon yan sa tulak. Pambira, pag-arog na makusog ang sibang. Bulong palanggan mga nasisibang, kunyan sana, laway na minama. Madali on maulian. Ano man itong nagmama ka, tapos intero kang iikotan sa imong mata. Kaan kulog kan sa imong payo, daw paan naburat ni purog. Ito pala, nan minama, ibugtak mo, lawayan mo, kumbaga silaway mong minama, ikunyan mo sa talinga mo, mauuli ang katulos. Kan pagkapaling mo kung di ka nagmama, pagbako ka pang lihiti mong paramama. Ang nakakapaling pala dyan, ang bunga sa kaapog. Nasobran danin apog sa bunga, ang minama ay siguradong paraling an sa imong pagmati. Bueno, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram na kaiba niya sa pagpaabot ng informasyon si Raquel Caceres. Duman sa transmitter si Ricky Sagayap, sa lado technical si James Oco, kuman po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay.